Jo dei, hem di tangbomlo, color salar pibomlo. Lason abangke labangke flyover lo, laso athak tanglo pulote hedi ladak arum nanglangmepikji, anke labangke main gate, labangke hedi Jambili athon. Laso amir hedi pini ningkan isi bak ning lahai amir. Ningkan isi bak along hedi lahai amir thepo anke langmepik anji. Non abangke lake Jambili athon lo, ilitum Jambili athon anke hala abangke, jo, hala abangke Semsonsing Ingti. Jo dei. Tangbomlo arum hedi lahai abangke lahai the nanglang. Thelo pulote hedi langmepik anji. Anke laso hem ta prekpik jo don marli. Jo keprek susi. Laso hem hedi. Anke jo pudam na. Glass pipine lahai kafitting athai he. Jo lahai non si kethon loklok lang ya. Pangchengbomlo, anke langsong abangke fan sen pipine logai thai athai lo. Oi da, অকলে নেকি? আছে ন? অ, কিমানজন কৰিছে? আজি দুইজনে ন? অ। Light site pi ajet etlo dei, ladak pensi alanglitum hedi la line ke-enlo jo. Anke lapu abangke hand wash, recharge sam athai. Anke rong pibomlo, achuni kedamtang hedi laso athai nangpaklang lo mati dei. Amat non abangke lahai dak rong pi ajet et, non rong pi ajet et pen neli nangpaklang thulo ladak abangke. Achu abang hedi ladak along hedi rong pipe lang, ka pila somoi hedi. Mane dak kaselam lo lang, cement pipine lahai plaster lo lang. Anke non abangke ladak abangke rong song pipine. Non rong avedet pen lahai along abangke pipine la anghap pipine lahai selam pa he, philiki lahai selam po la chotlo dak abangke. Anke arlo pipine hele decoration po lahai chotlo. Langmepik an nanglitum ta ladak vangoi, arni kangsam hedi, arni kangsam nangtum jui melo ladak ta hedi, mir lahai olo mati. Anke lapu langnam thu na. Jo, labangke nanglitum hedi la borop ajo ahem lo. Non abang rong kevit saide le jo. Jo. Lahai abang non rong kevit lo, ladak abangke arlo dam longlelo bon, non abangke inghap lap lo bon. Anke la le jo nanglitum hedi laso athai le jo international swimming pool pu hala ilitum Doctor Tuliram Ronghang ilitum sir, CEM sir kaningje hedi ladak si non December ladak abang ingpuji pu. Yes, alanglitum hedi non keklem kedam loklo. Anke ladak dam mi ne damnu ne chinidel hedi non ingpu langlang nang, close ne close kle ne. Inghap ne inghap he ne he. Oh, ani chu. Nangtum dak si kam keklem biat ma? Oh. Oh, dak si kesang na kesang. Ajo dak si dudu ma nangtum? Oh. Oh. Bo, labang display lo bo jo. Lahai lo ke glass si logai don marli. Glass thon lap lo. Glass thon thip pulote ladak abang ting sai mati dei. Anke labangke display. Laso display abang hedi, kopi pine ladak paklangpo. Kelang meme meme hedi, jo dak ta nangkelang meme athai dolo. Jo. Anke pu abang ena lo ho. Oh, lapu abang kangting sose jo. Light side hedi, light side pi ke pilon ta pakar ke pinpin lang. Jo lapu ting alang lahai along ta. Jo. Anke lapu ke ingpu ne ingpupe ne ho. Oh, inghap lam bo. Jo, anke lapu pen abangke, jo anong lo. Jo ho. Pu pen ta kelang mesen lo athai hedi. Kam keklem loklok lang non si. Mir ipik an lo don marli jo. Lapu hedi langme bomlo, nanglitum hedi ladak nangjui long daprang po don marli. Jo non si hedi klem bom lang. Langmepik dak keprekpik an. Apirthe hedi ladak nanglerok lo pulote apirthe kaprek. Hedi rong pir, pir vitlep, vitlep lo. Anke ladak do, dak abang hedi lahai along do jo. Em hor kethip, ilitum la pine cheng kethip tho, pipine lahai hedi angdi angdi pen cheng kethip lahai pada non si, dak hedi cement pot he non si keselam longlo lang, rong lahai pipe pinpin lang. Anke lapu ta langdam thu nang lahai along. Mir ethai ethai lo non abangke, alon dopik lo. Anke ladak abangke jo. Ladak abangke hachak kekan athai. Hachak kekan amohor abang si ladak abang kebi lo. Anke pu do le. Jo de. Anke pu alangli abang pitong keklem ni. Pilo keklem ke hai? Ha? Kilo klem eh? Kilo lake. Oh, lahei yo. Da, oh, la shooting lo bodi lason selam di. Shooting. Labang kopi atum lo labang ke? La hoton si ingkep dong. Sok ketok. Sok ketok lo di. Oh, la. Oh, ha anong abang ke lengpum sok chon kekan. Anke lapu abang ke hoton pen beleng. Oh, oh, oh. Mane kangkep le hedi. Kangkep. Anke lahai abang nangli tong selam ma? Kola? Lahai he? La burga ini di. La artis abang dak. Oh. Oh, lahai lapu sari phale asuk abang ke ladak lapu a-board abang ke nangli si keklem. Kalang. Anke la non ason la alanglitum aphan ladak apinchong mane ladak lason amohor kebi abang ke. La, la, la. Terang sang. Nangli men ke koson ingne di? Neli men ke Klengdun Rongphar. Klengdun Rongphar, nangli rong abang ke? Da Serlongri Borsing Timung arong. Serlongri. Borsing Timung arong. Serlongri Borsing Timung arong di. Oh, nangli lahai tong keklem klem ma aphrang pen ta? Neli la Pilongri artist along si keklem dun. Pilongri artist along si nangli keklem dun di. Oh, anke ladak klemkle aphrang along kaprek kaprek nanglitum konat si keklem damlo? Rong an Kaziranga an dak klem dam. Kha Kaziranga an dak lo di. Anke ladak tangdet lo plong ta ko konat lo klem dam thu le? Tangdet pulote ko railway station. Oh. Railway station do. Oh, railway station. Oh, dak, dak, dak. Railway station ta lason si klem lappo he. Railway station ta klem. Oh, railway station ta mane hala railway station lapu, hala wall arpong along anta lason si logai lappo, lason si. Logai po no. Po. Railway artist he. Oh, oh. Order lo. Kalang ma. Churupik lo nanglitum sop ta emethang akhei atum sai di nangpu. Kalang, kalang. Churupik lo di. Kalang. Lahai along abang lahai di mir pipine lahai ethai lo. Anke, yo, dak abang ke hacha kekan. Dak abang ke hacha kekan amohor lo. Lahai along hedi laso a-wall dingthe bithu hedi lason amohor lok lo ladak abang ke hacha kekan lo mati di. Mo non nanglitum aphan neli nangpaklang lo. Mo nanglitum tame dak abang lo plong theklong pon ta ladak hedi, arong vitvi pinpin lang. Rong vitlu plong te langmepik anji don marli. Anke non lapu langdam nang ho. Nangli dak lang ke abang lo ma? Long asapha abang lo di. Oh, oh, oh. Anke ladak labang ai kopi ma yong te, yo kekan ma yong te? Nimso Irung. Labang ke Nimso Irung. Lahai a-display an hedi don marli laso arpong along an ke hedi sop ilitum Karbi. Ilitum Karbi pindeng sumpot pen ha aphrang phrang amohor hedi lahai si mane ladak abang ke cement po hedi, cement po si selam paka paka lo. Te ladak dah hedi nanglitum ladak abang ke ilitum pilo, chong pen chong chingnang lo ne kopine ye ho. De laso arje nanglitum la comment along pachini diat noi. Lapen lapu langdam thu nang elong long ni hedi. Lasi neli aphrang dah hedi neli nanglitum aphan ladak nangpaklang-et lo halaso ahut ke lahai along hedi mir sir pipine lahai e abang avela. Lasi nanglitum aphan nangka-update ke lalo ladak abang ke non abang hedi ladak mir sir pipine ethai ethai lo. Bap di lahai di non edet pen kachingjok thu an lo yo. Anke labang ke nanglitum theklong lo, labang ke ilitum ke hedi mane aphrang aphrang ilitum hambi khela pikpik. Hambi ilitum Karbi, ilitum Karbi pindeng sumpot pen. Along pen along plong te ilitum la pilo, KYF punoi, Zonal Karbi Youth Festival ahut punoi, ilitum hedi hambi khela pikpik lang lasi ilitum la hedi pindeng sumpot pen labang ke hambi akhela ahut lo, amohor lo hedi. Anke lapu langdam thu nang. Alanglitum lapu abang hedi lapu nangselam bom vangbom, selam bom vangbom lo. Anke ladak abang dolang, labang ke krengkre lang bonjo don marli. Labang ke krengkre lang. Labang ke, oh, labang ke Ritnong Chingdi. Jo labang ke Ritnong Chingdi kekan. Anke laso mohor abang ke lalo jo. Lason thot si hedi ladak alangli langpon bom si, ladak lason amohor la cement pen hedi ladak kaselam lo jo. Mo hedi rong song vitlu plong te lason si rong vitpo lake, labang hedi banner along non keso lo hedi. Banner along paklang lo. Anke labang lo jo. Ilitum dak amohor vek ke lahai helo dei. Anke pu langdam thu nang. Anke lapu abang ako do thu lang laso athai along abang hedi. Laso athai abang ke kopilo chong yo. Lata chong chingnang mande kopine nanglitum hedi hala comment along pi-ik diat noi. Lahai along abang ke sop hedi lahai along la cement por kaselam po ji athai saide lo. Ladak abang ke hedi laso mohor thot abang si ladak abang ke bipo. Laso athai along abang hedi. Ke pu langdam thu nang, lapu ta lahai along ta son saide lo don marli. Yo. Ke lahai along ta hedi mohor kebi athai saide lo yo. Display hedi. Lahai ke. Lahai along bi thai po. Yo, lahai along abang hedi. Yo, lapu abang ke non neli vangbom atovar lo. Lapen lahai along abang hedi. Yo, lahai along ke kangni athai lo dei. Rong song pipine lahai vit vangvelang hedi. La bap bi, bap lahai ke thai jat thai lo, phi tame bap lahai chingjok pikpik pela. Bap chingjok o-e lang, amat lang nam nang ke lapu. Dak abang ke mind fresh, fresh pegi mane lapu dak kelang athai do. Ingke ho hapu ta angsong ta flyover mati di, hapu flyover gari ang pini hem konglong lahai angsong kedam dam ilitum thek-un longpo. Ingke lapu pen lang am thu nang ho. Ilitum rat aphan lason nangkevanpi apot ilitum chorupik ning ladak sai keklem lahai atum aphan hedi, ladak kechepaduk atum aphan ilitum chorupik ning. Ingke neli aphrang nangpaklang ke lahai le yo, lahai abang ke jo dei, lahai abang ke hedi arlo mane ri charsam pipine lahai athai anta dolap lo yo. Neli haso moi vang abang ke ladak abang ke lahai tiles pipine lahai logai gui lang mati hedi. Ingke non lahai abang di rong song lahai abang vir lep yar lep lo, ingke ladak abang ke ri charsam athai le yo. Ri charsam athai pen ingke lapu ta dothu lang. Yo, ingke lapu abang ke ladak asapso gap do. Ladak asapso gap ta di ladak abang ta pine kulat sonsi ladak selam po ba. Yo. Sop ta hedi design hedi isinat isinat amohor sai dilo la alanglitum keklem he. Jo, lapu ta sop isinat isinat sai dilo. Pho lo laso athai lo. Yo, son sai dilo. Ingke ladak ta lo mati di pamni paklang hapu nong ta lo. Dak ta lo. Ingke laso athai ta lo. Yo. So athai ta lo angsong abang ke lahai hedi board logai thai thai lo, lahai fan long. Fan selam le la. Ingke hala pu ta dolo mati. Neli pini nangpaklang lo, engpar ke hedi, mo ke ladak ketang mane opening ahut si nanglitum aphan neli nangpaklang thupo hedi. Ingke dak abang la boundary wall la pukhuri chen le yo. Ingke lapu abang ke drain lo, lang padai aphan hedi. Lahai along abang hedi, lahai along pipine mir, lahai tong ke ine pine athai, mir tong ke ine kalite, lahai along abang ke hedi hala power block tong kedian ne pine chine pin lahai. Jo, bap abang hedi, bap abang langmepikpik an do mali. Kangni de hedi, jo, asap ingni mesen an. Lahai bap hedi, jo, kangni me susu si. Lahai jo abang hedi, bap penang an ding lo jo. Ingke along pen along hedi la er chen chan abang hedi la bap chingjok o, angkur chesak o, e athai lo. Ingke lahai along abang hedi chesak paka paka jo lo. Ke e bap sai dilo lahai abang ke. Thai pikpik an lo. Tang paka kelang, tang paka kevoiphit ami ako dak nangtheklonglo mane nangtum aphan hedi nang update longlo mate di. Mane langmepik an lo dam li. Ingke lapu lam na, la international swimming pool. Mir khai lo plong de lapu kum ham hum pu hedi. Haso mo haso ahut le amohor kaprek pu. Ingke la non le amohor kaprek mati di. Mo halaso mo le ladak amohor kaprek idon mali. Ke jo, ke labang he. Ke pu abang ke kedam kevang athai le hedi. Ingke lapu pen langdam na. Lahai along he. Jo dei, khelan dong lo, lake klang dong lo. Jo. Laso Diphu Cancer Center ta kevan thek apot chorupik lo. Ilitum mo bangjok le so putame ladak ilitum chelang longpo, non ke ilitum ladak kave ako ke ilitum along kaprek kaprek si cancer akeso chelang dap nang titi mati di. Non ladak ilitum Karbi Anglong along dak Diphu along vanlo apot ala chorupik an lo, athai hedi ok do. Jo mohor lahai kechinep athai di mepik lo ladak he. Arje kaprek lo don mari di. Jo. Jo arje prekpik an lo ladak hedi. Jo lahai along ta angsong ta rong song lahai vitlap yatlap lo. Lasi hedi nanglitum la neli channel abang ke kahumri kenangsot mane like, comment, share abang nanglitum abang tini ik ronoi. Nanglitum aphan hedi kaprek kaprek a video neli nangvanpi thu ami mohor hedi. Ingke non hal lahai along langdam nang. Ingke ladak ta lutdam nang, ho dak abang nang lut-et lo mati di. Non ladak pai lutdam nang di. Ingke non ladak langdam nang, laso arlo ta hedi. Jo lahai nangtum theklonglo mati. Lahai mir ebom lo, non si ebom lo. Nanglitum ta Diphu vang pulote ladak nangjui longpo. Nanglitum jongsi konama nanglitum akulat tongoi, nanglitum akulat nanghumri nang pulote, neli video nangselam nang pulote, nanglitum akulat amen lapen nanglitum kodaksi kedo ma hala nangchethan noi, neli nanghumri ikpo. Ke lahai along ke Sop mari thailo ne pini. Jo dei. Anke dak abang ke mari che kebon ho. Oh, dak abang ke hedi pu pen nang mari che. Anke pu dam nang, lahai along hedi lang nang long long ni thai. Ladak ko-an sitang matang te ma neli pini nangkahumri hedi nanglitum aphan nangpaklang aphan lo. Lapen laso asai keklem abang ke ilitum hedi rat atum ta ilitum choro dunpik nang. Ilitum la Diphu along laso nangkevanpi apot thek apot hedi ilitum choro dunpik nang. Lasi ilitum arje pacheprek bom nang don marli. Ilitum ladak Diphu dia delo, ilitum Karbi Anglong amat ke hedi along along ilitum arje pacheprek pik nang lapen ilitum hedi la hithi athai along patami hedi ilitum Karbi Anglong along patami ilitum aphrang phrang amohor mane hedi la akumlin ilitum hedi la kebi kenangsot. Non isi alam neli pudampo, Vothatlangso along aphrang phrang hedi, Vothatlangso along la thik la dolong along dak hedi I love Vothatlangso pu alanglitum la Vothatlangso Municipal Board Committee pen alanglitum ladak bipo ama hedi non abang hadak hedi amohor prek dak mane langmesen. Jo, lason jat lo, lasi along kaprek kaprek tame hedi lasonsi ilitum klem nangpo ilitum Karbi Anglong. Emethang masi hedi chepangthir pon nangpo, chepalangme pon nangpo. Lahai abang hedi, konat ne pensi kevan mati lahai abap he. Anke laso abap abang ke thuchen thuchen le jo. Kethu thu atum lo lake angkur kave atum hedi. Angkur ave athangthe anke lahai abap hedi. Pu dambom dambom, pu na vangbom vangbom pu ladak ke, anke pu chepa-ok lap pu. Oho, labang, hadak abang ke neli nangpaklang-etlo mati di. Anke ladak abang ke hedi, angsong la pipi ne rong song lahai abang vetlap vetlap lo, ma dak abang ke ingkir chek jo. Dak abang neli nangpaklang pon thekthedetpo. Lapen non ladak langnam nang, laso athai lo. Jo, lahai along abang hedi ladak abang ke mepik an. Jo, lahai steel pipe si hedi, steel pipe logai pon chen lo pakum jirjar ma hedi. Anke akungkung abang ilitum la pe sarpi arong, ake-ik, ake-er, akelok. Ma ladak abang hedi la tiles ta langmepik an jo, thengpi arong ason la tiles keden ta hedi. Isi, hini, kethom, phli. Phli anke pu abang ke lapu le jo. Anke dak abang ke la angsong hedi lahai ta mane lahai ingchen ta hedi rong vit vit pin pin la, rong vitpo. Non lahai rong vit bomlo mati di. Anke ladak ta kalite ladak pine logai chen ibon lapu ini ateng de he. Ta hedi angsong ceiling logai chen ibon dak, lasi la rong vit vit detlo. Jo dei. Anke lapu pen ta hedi pu pen kedam athai le jo. Ho pu dong. Nanglitum ta hedi don marli, laso athai non abang ke hedi ladak vang longle lang, tangtedet lang mati di. Non abang ke gate set pipine lahai ingkir laplo. Mo ladak tangdetlo pulote, opening lo pulote hedi, kangpu kechenglo pulote ladak abang ke monit masi chepek un-elo. Pu pen hedi. Pu pen lang nang ke ho latum aphan le jo. Pu lo ho. Anke lapu abang ke, lahai along abang hedi. Laso jo abang ke Council Colony lo, lahai along abang hedi Council Colony tame aphrang phrang ahem hedi non abang ke angton hedi ladak abang ke pavok lap phri lap lo. Amat non abang hedi laso Council Colony abang ke dak abang ke non abang building si kim saidelo. Building kim ta hedi pine a floor dopikpik an lo, anke mo ladak building tangdet jadet ta hedi ilitum haso homoi abang ke rat atum abang ke vang kedam abang asapso damlong o-elo, mane gate set pura pura pu mati di, haso abang damlong o-elo. La building lahai tanglap jatlap anlo pulote non kusi pu ingram suyong lo mo ladak building tanglap anlo pulote hedi langmepikji ba building thu chechap klai pu ladak hedi Council Colony hedi. La neli along hedi rong song pi bomlo, rong pi paka paka ning mati di. Ladak abang ke abisi koi hedi la ilitum wall along tame ilitum la pe sarpi arong si kevitlo, ake-ik, ake-er lapen akelok. Lapen pu neli along hai ke abang hedi ketang si onglo. Labang ke la langlom hapu pen di labang achepar thai. Anke labang ayo, ladak abang ke waiting shed. Cho hodei. Ayo. Lahai labang e rong song vetlaplo di. Angsong, oh, angsong ladak den lang yo. Oh, ceiling pi. Hello, mari kan chari lok ma. Hei, ko selam nangpu non ho din le. Pia. No ho din le ko reel se selam le te an athai me le dak ke. Dei ko. An athai me le selam po dei ko. Yo, hapu a flyover klang po ma dei ko yo ho. Itum Karbi Anglong ta flyover do chet lo ke. Tangte lang hen ta. To ko nelong paklang macham lang kanoi to. Yo, lahai atum abang reel se selam po dak athai mepik mati dei. Anke non la labang ke kopi miyong de, okay, lake pilo Ritnong Chingdi ma. La Ritnong Chingdi lo. Ritnong Chingdi, laso mohor ateng si mo ladak rong ta ladak sonthot lo mai veji ke. Laso rong ateng lo dei. Sonthot lo. Oh, ladak abang he, ladak abang he dei laso wall kengkeng thue dei la sop ilitum Karbi aphrang phrang phrang he dei la saya, mohor sai dei lapu alangli abang si dei ladak ke keklem ponlo yo. Karbi Anglong si. Lasi lason abang ke, methang culture bostu si bithim ma. Ya le. Lasi Ritnong Chingdi dola hacha, oh, hambi patu. Do thai lo dei. Amat nangli men koson dei? Amen pen akur ke. Mohendro Terang. Mohendro Terang dei, neli ta Terang. Oh. Ilitum ke korte te le he. Amat nang ladak klemdet pen konat along ke keklem am thulang ke la rong song kevet anta nangli lo ma kevetji? Oh, na cherap nangkok hai. Oh, rong song anta he dei. Klemdet te hala railway station lo. Railway station, railway station along ta ilitum lason Karbi aphrang phrang lason non ason lo ma kebi hadak ta. Lason ta da lake relief sculpture mati. Oh, oh, oh. Hadak abang ke malo painting chot tahai. Art tahai. Oh, hadak abang painting chot tahai dei. Chot tahai. Hadak abang ke belek belek jati ta do tahai mene. Oh, oh, oh. La. Hadak ke art chotpo. Art chotpo dei. Anke neli si nangchepon neli ta chinine he dei la Facebook lahai along si theklong chot chot ti la. Ilitum ladak Diphu along la pine kumlin kaselam lam kodak si selam lam lo. Kumlin te neli ta selam bom. Nangli ta selam bom, nangli mata selam bom lo dei. Ta la. Nangli kopipi akumlin lo kaselam tang ke? Neli ke hala Semson Sing. Oh, Semson Sing ta lo. Lapen ke hala Khorsing Terang. Khorsing Terang akumlin. Lapen ke, oh, hala West, hala kene. Kopi yo, David Longhi bo. Oh, oh, oh. Longhi la kita kene. Atum aphan sitame mane bonai ji pulote. Oh, oh, mane nangliphan le nang contact ta choklo dei. Contact chok. Oh, ante, oh, nanglitum jong alangliphan le dei la kumlin, nanglitum jongsi selam pulote lapu alangliphan le contact ta choklo. Amat kaselam atum anut kaprek atum aning hang abang do, kaning hang abang do ta thek, amat nangliphan nang contact iphan ke contact number pu-ikdet hate nangli. Oh, phone number he. Neli contact number ke 8011562821. Oh, laso number along nangkuri longte nangliphan nanglongpo ke dei. Oh, kedo athai ke nat ne Diphu ke? Neli Diphu lapu yo, Malongso. Malongso si do dei. Amat Malongso la nangli hem along ta la non ason kumlin hai hadak ta lapu thip bom ma? Selam bom. Selam bom dei. Mane ke non nangli hem along pine te selam bom ma non ta? Hem along he? Hem along non kene kedin mati order do dolo. Order dolo. Yes, ta pangcheng chela. Pangcheng chela. Non ladak tang thailo pulote nangli pangcheng nampo ke dei. Pangchengpo. Hala dak ta la full body lo bo. Full body along pen ke half. Oh. Itu son do bang order aling lo. Order aling lo dei. Oh. Acha, ante la neli narjui-lang, dhok atum ke la Semson Sing Ingti aphan nangli la eso akumlin kaselam la. Kumlin isi pen nangli ko-an lo en-undun ke? Mane rat aphan kapachinilo mo. Hala kethe kebi son la ata do. Kethe kebi. Jesi bihek pulote la sonthot lo. Lapen ke kethe bi ta kopi pen ma, cement pen ma. Oh, oh, oh. Ante fiber pen ma. Oh, oh, oh. Jo lason aling lo he lasi hadak si chetak po. Oh, mo hala. Oh, lason si. Mo hala si banghini chetong chom moi. Si laso moi si ador hai abang ke. Statue ason bonai lo pulote la. Foundation lahai kene pen, kene pen bonai po lahai pen dhori rap peti la. Kethe ma kethe aphan amurti ma murti abang ke lapu-an se se he. Oh, oh. Amat nangli la non kethip bom an ke isi alam ladak abang ho lake Semson Sing hala ke kumlin le he dei. Laso kumlin lo, laso kumlin abang ko-an lo, ko-an enpo nangli? Laso sa ama ke, kene only la murti aphan chot kumlin aphan chot abang ke, lakh ke par lo anta. Lakh ke par lo dei. Par lo lake. Lakh ke par lo he. Ke bonai ta mehnat tik mat. Oh, mane nangliphan abang ke la kangtui kethe ko-an si kebi nang ma. Oh, thik, thik. Lapen nangliphan abang ke aphoto le nangpilok ta choklo dei. Oh, photo nangpo. Aphoto le nangpilok ta choklo. Clear nangpo. Photo clear nangpo he dei. Oh, choro piklo, neli jirding piklo lason aphan mentu si kelong ma, kelong ma pu ma pini an ke hedi nang, nangchetong loklo si choro pik anlo dei. Ke neli la Mondir pini atum along ta la. Mondir along to atum ta nangtoipik la, mane ke Ganesh Thibi ta ho. Oh. Mane ke Shiv Thibi ta ho. Halahai ke bang e. Thibi ta ho pu lahai ta odunpo. Permanent aphan lo hedi. Permanent aphan lo lake mane. Oh, oh. La pini mondir along tame bivet, bivet aphan lo hedi. Hala bang e mondir along bi aphan ke fiber kali, cement si ke-ong mane mo. Oh, oh, oh. Juk juk ta padun aphan. Fiber bang ke arjang arjang tame mesen sitame. Oh, oh. La bostu bostu bang ke mo aphi ke imudak tahai. Sita lason ma cement pen sangti jat bang ke mo aphi parlong det tahai. Oh, oh. Parnam det tahai pu, basi di. Oh, oh. Cement pen tadi order do. Kalang ma. To, to, churupik an lo. Oh, lapu bang ke, alangli bang hedi la akungkung hedi lahai kapanai dun bang lo, aprem lo. Pu panai dun bom lo. Non bang hedi, ladak ilitum Semson Sing mir biri mane ladak park along la non ladak si keklem kedam lok lok mane tangte pin lang. Anke ladak anung bang ke labang flyover lo yo. Ladak a video bang ke hedi pini ke lapu-an achot lo, lapu-an ington ekok ma. Lasi mo ladak bang hedi la kangpu arni bang si neli direct nangpaklang nangpo de. Ba hala kangpu arni bang si di ladak angton video nang-en dun pakka pakka po, lason arni si nangpaklang thupo. Amat pini bang ke lapu-an ington ekok dang, domi thang me choro lo de don atum ho.